Palm Sunday lapai, Good Friday lapai, Easter Sunday lapai, thāda zingkum kachida mayonchinge. Chieina thāda matuilu da kahāng atam tharan, thāda same story, same theme chi thāda matuishonki kaji thāye. Kha aja church na mikahai, pastor na mikahai title, aja topic, The Sacrifice of Praise hi thāda ina machuklaga, Palm Sunday vang chānāki kaji topic ni da khuiye. Ina laa kashong phaningluilaga, The Sacrifice of Praise da ina iwui mirinli machuk khayang atam tharan, ina matuikida i matik machāmane. Kajipava ina kasāikha machuk kakhava i hi ningkashi mi katheiya mila maningmane. Vareli masot mingailāk eina miching kaji mila maningmane. Tanglāke. Chiwui vang eina ili Varivaranala tamkhui khavaine. Hila nawui ngasālu da ili thāda matui khangasakra kaji ishi sange. Chieina aja rākada khaleibing, amei achon ngarābing, ava avā ngarābing, ngasotnaobing, nathumwui mirinlila nathumna machuk ungyanglaga, ina Varivarali kathāda masot chikato, Varivarali ni thāda wuklung ning zangda masot khamiya mila kaji hi thāda question sālaga, ithum Varivarawui tui hi nganāngarumsei. Bible pāmiyavana pāmihaire, Matthew 21 wui 1 to 12 eina tangda, ningshihaire. Palm Sunday hi Jishu Khristana kathānao tonglaga Jerusalem keinung chili, Jihudinaobingwui vang matāmeikap kajiya temple khaleiya keinung chili Jishu Khristana kathānao tonglaga, i ungane, i huikhamiya Messiah chi ine da rākazanga zimikshone. Chili ali ngayurda khalei, ali ngasoda khalei, ali thishurda khalei naoshinao lapai, mi kathā thāda mi kachungkha hi, Hosanna, Hosanna da vaolaga, arui ishi Sunday school na sākahai thāda chapchāye. Thāda ringphālāk eina Hosanna, Hosanna da vaolaga kazang shokkahai khararchanne. Khiwui vang eina maringphāra do? Athumna khanaina singlaga, athumwui kachon chi hammilaga Jishuli zatkhangasak chi, ringphālāk eina khamayon chi khiwui vang eina maringphāra do? Ana paokaphā hāshoke. Jishuna khangazanabingli leishimi, Jishuna kakazābingli raimi, chipeewui pangshapna khalap kahai chili Jishuna khalāmi, Jishuna huimi. Thākhava khiwui vang eina Jishu Khristali mamasot chikatngaira do kajine. Jihudinaobing raopamli kapam atamli, marān Jeremiah, Ezekiel, Haggai bingna, athum khikha foreigners bingna, yur jat pangkhamei, hakkhamei jat kateibingna athumli oppress sālaga, athumli chipatlaga, athumli naitālaga, chotlāk eina ringālaga kapam atam chitharan, marānbingna, nathumli huikhuimi khavai, nathumli kanmi khavai, nathumli makānmi khavai huikhamiya, Davidwui line eina, Davidwui nao huikhamiya akha rāra kho kaji promise sāi kasāne. Chotlāk eina ringda leilaga hāngmarānmi kahai paone. Kachangchangda rākashung atam chitharan, athumli ringphālāk eina masotmi, ringphālāk eina Hosanna, Hosanna da vaolāke. Palm Sunday hiva Varivarali masot kachikatta zimiksholāke. Kha ithumla zingkum 2000 thuihaire aja. Ithumna arui atam leida khalei hi zingkum 2000 thuihaire Jishu Khrista rālaga. Ithumna thākha Jishu Khristali aja zimiksho Palm Sunday li khiwui vang masotngayi do, khiwui vang masotmingayi do, kaji akshida machuk yangsei. Matailāk eina thāda iwui ningli rākazang ina points khani kathum kaphalungra do share sāngaiye. Khiwui vang eina Jishu Khristali ithum masotmi phalungra do jiakhava, Jishu Khrista hi khamataiyali humble kasā, meek kasā, nemlāk kahaiya huikhamiya Prohone. Okathuili yangakha, thāda kakashung hakkhamahā napui, kakashung hakkhamahā kapang kaping chili ngashankahai. Kha Jishu Khristana hakmeikap sālala teomeikap chithāda ana rai. Ithumna Independence Day li or Republic Day li yangakhava, amsāda ithumwui India wui thāda kashungmeikap kaji missile, shipai manmeikap kaji dress sāngailaga, gari mathāmeikap kajili tonglaga parade sāi chang. Thāda hakmahālāk eina parade sāi jidala, kha Jishu Khrista chithāda hakmahālāk eina marātamne. humble sāmeikap kaji sāyur donkey nao chili tonglaga rādai. Roman khikha shipaibing, general bing, matailāk eina rai vālaga, yurchāt kateibingli rai vāsālaga, yuikhuilaga hankhaung chitharan, athum kathākhala jiakhava, athumna yuikhuikahai, athumna ngaponkhuikahai otbing chi, kala athumwui shipai, athumwui sikuibing chi tonglaga, ada, sāshap pangshap chitheikhavai, athumwui langkaso jaorali, chi chitheikhavai, athum kayākha pingkhala, kayākha pangkhala chi chitheikhavai ungdai. Kha Jishu Khrista humble sālāk eina, khangazanabingli, kachotabingli, kachāmabingli ngayurlaga rākatā dala. Naoshinaobingna Hosanna, Hosanna da vāhaowa da Bible li kapisanghaida lei. Humble kasā Jishu Khristana. Humble kasā Messiah na. Langkaso kasā, langkaso Messiah maningmana. Jishu Khrista hi langso sāni jiakha kathāra do? Thāda nana machuklaga, ina machuklaga, Jishu Khrista hi langsolāk kahai, kala thāda ithumwui tuina themkharek jaorali, Jishu Khrista ngasāsāni jiakha kathāra do? Themkharekbing hi mili relate masātheimana. Langkasobing hi khanemabingli, kachāmabingli mangayurtheimana chang. Ithum morei kaphungabingli yangtā sāra de Jishu Khrista hi langso sāni jiakha. Kha Jishu Khrista hi humble kasāwui vang, ithumwui khangazan chili ana ngayurlaga ana ngasomi. Ithumwui makathuk atam tharan Jishu Khristana ithumli khāngkhuimi. A chiyākha humble sāi kajina. Chiwui vang eina na i aja ngazanda leikha, morei phungda leikha, chotda leikha, ngasheida leikha, Jishu Khrista hi ithumwui vang humble kasāya, humble kasā Messiah na, chiwui vang eina, chiwui vang masotmisa, khare sāda. Kakhaneli, khiwui vang eina Jishu Khristali masotmira khala jiakhava, Jishu Khrista hi ithumli lumashan khamiya Jishu Khristana jiko. Grace kaji tui hi pangshap leilāk kahaiya, thāda meaningful sālāk kahaiya tuina. Jishu Khrista hi ithumli lumashan khamiya Jishu Khristana jiko. Chiwui vang eina ithum Jishu Khristali ithumwui huikhamiya sāda ali zimiksho hitharan masotmingaiya. Ina thāda iwui mirinlila ngachān ungyanglaga, iwui Bible tamkaphok, kala aja rāshungda ili thānmida khalei, ili nganaomida khalei, ili khāngkhuimida khalei phaningunglaga, Varewui lukhamashan eina ili tamkhui ngasakda khaleina, ili aya graduate sāngasak kahai chi Jishu Khristawui lukhamashan eina da shānkhuiya. Kupsanglākni kha kathāni khala da makathei atam kachungkha ngavai. I konglui kahai atam ngavai, tātung kahai atam ngavai. Kha Jishu Khristana ili khāngmathotmi, nganingkā ngasak, muivā ngasak, kaphā rai chi ngarar ngasak, awui lukhamashan manga einana. Tākam eina na iwui mirinlila Jishu Khristawui lukhamashan chi kateolapai, kahaklapai, apong kachungkha eina samphangda leira. Zimiksho hiliva Jishu Khristawui lukhamashan chi phaningkhuilaga Jishuli masot khamiya zimiksho ngasāsa. Kakhaneli khiwui vang eina Jishu Khristali zimiksho hitharan ithum ningkashi masot mipai do jiakhava, kachihānwui vang, kachihānwui vang. Mikumo sāhaoda, okathuili ringda khalei ngasāhaokida, katung kakā kachot kayākha leisāra. Kha khangashei atamlila, kachot atamlila, Vareli chihānda ningkashi milu, mathānlu da Varewui tuili pisanghaida lei. Ithumna hymn sāda khalei, choir na thānlaga mathālāk eina, ringphālāk eina, hymnal ithumna sāda khalei hi, kachungkha, kala mathāmeikap kaji hymn. "It is well with my soul," imanglā ringphai. "Great is thy faithfulness," kathābing hi ringphālāk eina, Varena sokhami chiwui vang, Varena lumashan khami chiwui vang, ringkaphā atamli masot khami laa maningmana. Kha kachot atamli, khangachee atamli, sikafa atamli, khangashei atamli, Varena leikho, nali chihānlu kho da kachihānwui laana jikho. Chieina aja zimiksho na i struggle sāda leiakhava, chotda leiakhava, opportunity khuilaga, khangashei atamlila, kachot atamlila, kachihān leida masot khami zimiksho ngasāsa. Jishu Khristana Pharisee bingli, kala Sadducees bingli yanglaga, athumwui otsakli mayangmana. Kha athum Jishu Khristana yangda khalei hi athumwui wuklungli khayangna. Ithumna Vareli, kala Jishu Khristali masot khami atam tharan, ma, Varena mikahai rokshot khamathā talent chi shichinlaga masotmi phalungra. Kha khamathāyava ithumwui wuklungli khayangna ji. Chieina masot khami atam tharan wuklungli, wuklung eina shokngasaksa, wuklung eina Vareli masotmisa. Varena chili yangkho, kala ana ningyāng khaung chi ithumwui wuklungli leikho kaji hila hāngngaiya. Masotmi khavai apong kachungkha lei, kha thāsālala ithum hi morei phunghaoda, kala struggles kachungkha leihaoda, ithumli thāda masot khamiwui shongzali jaorali kapan kachungkha lei. Chieina ina akha khani kathum thāda share sāngai jina. Matailāk eina Vareli masot khami atamli, kala Jishu Khristali ningkashi khami atamli, kahap akhava, kahak akha chi khikhala jiakhava, anxious kasā. Anxious kasā. Ithum hi city li pamda leihaoda, kala shimkhur kachao ot mangā ot ngarut leiser haokida, marakhaliva church li rākālaga, thāda khikha Vareli masot khami atam tharan ithumwui ot mangā phaningthui kahai. O iwui ot chi, hi chi, hi, hi, hi da kachungkha machukthui kahai ngavai. Martha eina Mary na Jishu Khristali shimli hozanglaga, ali mathālāk eina sāmira da, Martha na awui mathāmeikap kaji sheba sāmira da, ot kachungkha ngarānthuihaoda, otpa china singyuithuihaoda, Jishu Khristali malaithuihaowa, Jishu Khristali atam spend masārarthuwa. Thākhameina ithumla, ithumwui ot mangā china chungnahaoda, ritnahaoda, ithumwui responsibilities kachungkha haoda, Jishuli malaithui kahai, Jishuli masot mamikathei atam ngavāsāra kho. Kala iva chikathā atam kachungkha ngavai. Chithākhava, chithāda leikhava ithum hi Varewui tuina kahāng naoshinao thāsa. Naoshinaobing hi kathākhala jiakha athum hi, hi da mamachukvāluimana. Kha athumwui simple faith, thāda shitkasang shamphat kahai china, Jishu Khristawui mangāli rālaga, Jishuli masotmi. Hosanna, Hosanna da athumna ringphālāk eina masot khami chithāda, simple faith eina shamphat kahai shitkasang china ithumla Jishu Khristali masotmisa, ringphālāk eina masotmisa kaji hi hāngngai. Kakhaneli, Jishu Khristali masot khamili pankapai akha chiva, kala thāda inala iwui mirinli struggle sāching kaji khikhala jiakhava judgmentalism. Thāda mili judge kasā. Thāda khamathā akhali yangakha, khamathā kathei khuiakha, mikpaishithui kahai. Chang? Mikpaishi kazār. Mikpaishi eina Vareli kathāda masot chikatura. Nali ngazan khamei, ili ngazan khamei akhali theiakhava langsoda yangtāthui kahai. Langkaso wuklung china nana Vareli, ina Vareli kathāda masot chikatura. Chieina mikpai kashi langkaso hina ithumli Varewui eina katāvali khuithuihao, Vareli masotmiki kajipaliva, mili yangtāthuihao, mili mikpaishithuihao. Chieina langkaso wuklung struggle sāda leiakha, chikathā zangda leiakha, mili criticize, ning wuklungli criticize sāchingda leiakhava, ithum chi aja zimikshova yuikakhui, kala chi overcome sākakhui zimikshola ngasāsa, kala Jishu Khristali ringphālāk eina masot khami zimiksho ngasāsa chi hāngngai. Kakathumali, Jishu Khristali masot khamili kapan akha chiva khikhala jiakhava, sokhami mashānkhui kathei. Sokhami mashānkhui kathei. Hila thāda hi iwui struggles akhana. Thāda Varena ili apong kachungkha eina somi, lumashanmi, leishimi, teolala haklala kachungkha eina Varena ili awui sokhami chi mavātla, puitsu pemthuda tāshungmi jidala. Kha marakhaliva ot kateonao mungshungthu chi, ot kateonao ina ningkachāng chi mungshung atam chitharan, thāda Varewui sokhami kachungkha chi malaihailaga, china ili thāda ning maringphāngasakthu chi. Chang, Varewui sokhami mashānkhui kathei. Jishu Khristana mi 10li raimilaga, mi akhamangna hanunglaga ningshihaira kho kaji unghāngi jide. Ithum hi thākha mi chiko, ningkashi makatheiya mi chiko ngasāda leiga, kha ningkashi katheiya mi akha ngasāda leito. Ningkashi khami hi Vare ringphai. Khiwui vang eina khala jiakhava, sokhami chi ana. Kala ana, a khalatta ina sokhami kho kaji theingasakngai. Zimiksho hi Varewui sokhami shānkakhui zimikshola ngasāsa. Khamateli, Vareli sokhami khamili, masot kachikatli kapan akha chi khikhala jiakhava, morei lungli ringching kaji, sinful living. Ithum hi Vareshina. Kala Vareshibing hi Bible na hāngda, ithumna mikna matheisālala, ithum hi thangkachida manglāwui rai sāda lei jimo. Chang, ithumwui wuklungli, ithumwui ningli rai sāchingda lei je. Rai sāda khalei, manglāwui rai sāda khalei chi yuikhuihaiakhava, Varivarali ringphālāk eina, kala thāda naturally, thāda Varivarali masotmingaihao. Chang, ning ringphā rāshungda, yuikhui kahai atam tharan, manglāwui rai yuikakhui atam tharan, masotmingai, ringphāi. Kha manglāwui rai makhui atam tharan, morei chili tāzangkahai atam tharan, ithum hi Varivarali masotmikida chotlākhao. Ithumwui ning kharit wuklung khangashei kachot rāshung. Vareshi kasā hi Jishu Khristana ithumli yuikhui khavai, overcome sākhui khavai, Vareshi sāngasakngai. Kala yuikhui khavai shongfa chili zatda leiakha ithum hi Varivarali masot khamiya Vareshi ngasāda leira. Kala yuikakhui Vareshi ngasāakhava ithum hi thāda automatically Varivarali masotmichingra. Khayuiya Vareshi avava ngasāsei. Kala masot khami Vareshi avava ngasāsei. Palm Sunday hi thāda Jishu Khristana ithumli khi sāmihaida lei kaji machuk khaung. Iwui mirinli, iwui kapharā zimiksho eina aja rāshungda Varivara Jishu Khristana ili khi sāmihaida lei do kaji shānkakhui akha. Kala ana aruila ili khi sāmida lei do kaji shānkakhui akha. Kala a khipālāk do da theikakhui akha. Hi kathei atam tharan, ithumwui wuklung masot kachikatna pemhaora. Kala ithum kachangkhat, thāda Varivarana ningkachāng sincere praise kaji ithum thāda khami, mi kashap ngasāra. Zimiksho hi, chikathā, thāda Varivarana ningkachāng, Varivarana kapena ningkashi khami zimiksho ngasāranu, kala Varivarali ningkashi mi katheiya mi ava ngasāranu kaji hi hānglaga tanghaoke, ningshire.